Chabwino magayi lero tiyambe ndi nkhani yokhudzana ndi attorney general uja Frank Mbera ndi zonena kuti lero akhoza kukadyeka ndithu ku parliament ya Public Accountability Committee. Zikuoneka kuti lerotu akakhala akamphapalitsa mafunso kumenekoko pajatu timanena kuti sadyeka amafikabe nthawi inake yonena kuti adyeke. Ayi mundiloletu ndifotokoze bwinobwino nkhani kuti ikuyenda bwanji. Takupatsira mponetu nkhani zokhudzana ndi Frank Mbera yemwe ndi attorney general mlangizi wa boma kumbali zokhudzana ndi malamulo amene amathanso ndi kuti kumakayimira boma ngati kwakachitika nkhani zina zake zomweno enayo akasumira boma. Chabwino ndetu iyeyu akunena kutitu anakhudzidwa nawo pa nkhani zija za Amaris Hotel komanso pension fund. Mukuyitsata bwinobwinotu nkhani inuyo. Nawo tinazabwera ndi nkhani nake kunena kuti anamuziona kuti akaonekere ndi kuti Monday last week ku Public Account Committee akaphalitsidwe mafunso ndi ayina malondera anakana sanakapezeke. The next thing anamuziza kuti akapezekeko ndi kuti lachitatu analemba chikalata kunena kuti simungandiuze zochita ndipo simunganditane kumenekoko. Komatu yangophulikaru leroli ndithu likunena kuti ndi lero lomwe lino limene iyeyo akhale akaonekera ku Public Account Committee. So far sanabwere nkudzatsutsa kuti sitingamuuze zochita kusezi zonena kuti mwina akhoza kuonekera, koma we are not sure yet pajatu iyeyu akumangosintha ikafika nthawi January anthu meeting yafika basi anthu ali mmenemo basi yangosintha sindionekera muti mmenemomo. Basi mukuziwa kale ndi kuzipopa kwake kuja komwe akumachitako. Koma nkhani ndionena kuti malingana ndi baba Stephen Malondera amene ndiye kuti ndi chairman wa Public Account Committee akutsimikizabe kunena kuti inde ndizoona kuti leroli Frank Mbera attorney general akhala akaonekera ndi kuti ku account committee imeneyi kuti mwina mwake akafunsidwe mafunso gawo lake adatengapo gawo lotani ku nkhani yokhudzana ndi kugulisidwa kwa tingoti kugula kwa Amaris Hotel ni ndalama za anthu amene akugwira ntchito boma koma akwena azalandire akasapuma. Now what will happen there? Tikuyembekezera zonena kuti kumene kwakwa kukacheme mumveseseti ameneyi ndi zoona kuti mukamusadze ndi mafunso osamunyengerera ya. Chomwe tikufuna ifeyo ndi zonena kuti chilungamo chikayende ngati madzi kumenekoko, chifukwa zomwe zikuchitika apa zoyenda kuoneka zoona kuti mkulu ameneyi chilipo chimene amathawa. Now mulikale ndi clue, mulikale ndi kuti inuyo ndi information onena kuti munthu uyuyu ali ndi china chake chimene akudziwa nchifukwa amathawathawa. Now mukamupane ameneyo mpaka akaulule chimene chocho, akachiulule chimenecho kunena kuti kolino ndi ndani amene anamtuma kadziwapo chani, kodi ndi ndani ndati amene amakankha zinthu zimenezi kuti zipezeke zoti zichitike. Chifukwa magayi mukayimvatu nkhani ija pena pake kuti kumazadodometsa madzafika pena pake ponena kuti mazamveka zina zake. Amaris Hotel chija mu 2023 chimene kugulidwa ndi kuti ndalama zokwana akuti kayirali 30 billion kayimeneja 30 billion malayo kwacha. Koma chomwe chinachitika ndi chonena kuti mmene ndi kuti noti malo 1 pa 2025 mapeto basi chakagulidwa ndi kuti 128 billion malayo kwacha. Ndalama ija ndi kuti almost times 3 tingoona kuti times 3 kumene times 3 ya ndalama imene ndikuti chipirizo chimene kugulidwa mu 2023. Of course tikuziwa nkhani zakugwa kwacha ndi zina zoterozo zapanga plane komano ndalamazo zinangochuluka amwene, zinangochuluka kwambiri simabalance olompang'ono pomwe. 30 billion 2023, 2024 timembekezera kuti mwina mwake akakhala mwina kaya ndi cham'maraundi kaya ndi 50 billion mwinatu kaya mwina kumakafika ndikuti 2025 timene nabe kumaona mwina kaya olosha ma 60 billion koma mpaka na 128 billion ndalama zija zinachuluka. Nawo attorney general kuti gawo lake linalionena kuti amenera izizizi azionekire kuti sizophwanya malamulo, koma zikuoneka kunena kuti zinthu zija zinachitikabe mophwanya malamulo nchifukwa tikumabwerabe panopa makamba zonena kuti ayi za Amaris Hotel zinaonongeka chani pension fund ndalama zinaonongedwa chani chifukwa chonena kuti pena pake sizinatsate malamulo. Now because of that
ndi pamene tikuona zonena kuti okay, I think attorney general akuyenera afunsidwe kunena kuti iweyo ndi amene umayenera kuthandizire kunena kuti malamulo atsatidwe kumbali ya bomayo. Ndiye bwanji sunagwire ntchito yako? Udziwapo chani iweyo? Chinachitika ndi chani kunena kuti zimenezo uzipange clear kunena kuti ayi tiyeni zipitirire zimenezi. Ntchito ya attorney general ndikupanga ndi kuti chani? Kutsatira nkhani zokhudzana ndi malamulo kuja kuboma kunena kuti aboma asapange ziganizo zomweno ndi zofoera. Apange ziganizo zimeneno akakhala basi ndiye kuti sizapanga compromise ya. Koma chomwe tikuona apa tikuona zonena kuti attorney general anapezeka zonena kuti anangokhala osapangapo zina zilizonse malo monena kuti no amayenera alangize boma. Nawo akuyenera akafotokoze pamenepopo. Ayi maso athu nde ali kumeneko and I think maso amalawi ochuluka. Iyo khande ibeba iyi. Tibwera ndi ripoti as usual mene timachitira kuzakupasani kuti kumene kwako kodi nozathako bwanji kumeneko. Ndichiti chomwe chinapeza kuti chatuluka mosongola choncho. Ma highlights akumeneko anali otani, wayankha zotani, koma kumeneko tinenenda apa motsindika. Chinababa malondera, munthu uyu mufinyeni, musamuope iyayi. Uyuyu nde mumufinye muonesese zonena kuti aululedi zimene iye akudziwa. Mumwike pakakona ena kake ndithu. Chifukwa mkulu amene iyo zimene anachita mayiuji wiki atha zimene anayankhula zija zinezi nzopyesa mtima kwambiri. Ndiye nkofunika zoona kuti mumuonese kunena kuti kumenekoko achairman ndinuyo ababa malondera. Iyeyo ngofunsidwa mafunso. Mumuonetsere zimenezozo kunena kuti ngati amadziva mphamvu era zonena kuti kuliso mphamvu zinaso zomwe umayenera ndiye kuti iweyo uzigonjere. Palibe amene ali pamwamba pa lamulo. Mkulu ameneyi mufunseni mafunso amene angathandizire kunena kuti mwina mwake zinthu sizioneke chilungamo chioneke pamene paja. Ende nkhani izi zeti ife tawishe ndionena kuti tisamangozikamba yayi. Musamangoti titayitsa nthawi sapezeki zonena mpaka nefe kuononga mabando ndi zina zoterozo. Kuonera ndiye kuti zima public account committee chani meetings just zima inquiry meetings first. Ma session anu aja tizionera kena kuonomo ikasafika no ndiye kuti nthawi yonena kuti no anthu akafike ku court zipezeki zoti ku court kuti sopano ena akaponderera ndi nkhani zija zikangothera mapero. Pamene wapo ndiye kuzakhala no kutitola. We hope kunena kuti no izi zikumapeto kweni zidzathandizire ndiye kuti chani zidzathandizira kuti chilungamo chizayende pamene papa. Amene anaphwanya malamulo akumane ndi lamulo. Komanso timaona ngati chimene chichi chipangidwe reverse ndalama zija za Malawi amene akugwira ntchito mboma amene waziphunzitsi asilikali yani zibwezedwe ku account ya chani icha pension fund. And I've been observing it. Tomangokamba nkhani za pension fund yagula ndiye kuti chani Amaris Hotel. Kodi magayi mukuzozoti magayi omwe ako pension fund omwe atenga ndalama zina ndi ukazipange invest ukagulira ndiye kuti ari kukamanga chihotelo china chake chaku Blantyre uko. Mwaitsatira nkhani imeneyo amanga chihotelo china chake basi ndi ndalama zochuluka kuchoka ndiye kuti ku pension fund magayi. Tukamba za Amaris Hotel kunena kuti no ndalama agwira chihotelo ichi sizinayendepo apa. Wina omwe gulake lomwelo tisanamalize kesi apita akamangano chihotelo china ndi ndalama za pensions. Magayi, what are you doing magayi? Mukusewera ndi ndalama za anthu watu. Kodi inu ndiye kuti simatha kuona kuti anthu amene amavutika kunena kuti apange ndalama ziwezi. Ngati zikuoneka kunena kuti ndalamazo zokuvuta kusungana zikuvutani kuti muzisunge. Tatengani ndalama zomwe apasayinwa ake. Mwamveseseti? Kaya mphunzitsiyo yeyo ndizonena kuti no amayenera azilandira kaya ndi 350,000 mmamudulapo kaya ndi kuti 50,000 ngati no ya pension. Mumpase ndalama zake zonse 350,000. Akazi akaone kuti akapanga motani yekha. Kaya akazisamala motani zakhale zake. Osati muonjereso ndalama zija. What is happening my guy? This is not fair. Kunosopenda pakeso kumaitikaso zopowa bwana. Akuti